Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Koumor hókor mazé ziíne niki lewújilla awaz dór, Allah tabaraka wa taala onorár awazoré ebadot banaiyóre kobul gorí douk. Ar onorár háyatoré lamba gorí douk, afat balattú mahfúz rakóuk. Dusra, ar de asé, ar hodún manúic asé de, koumor nam dóri dóri, Ruáingar nam dóri dóri, Ruáingar hélaf awaz dedde hodún asé. Onorá zedún guruf bát asó yá, aññí hoóidde onorár guruf bát iín dalalor guruf bát. Ruáingalla ham goródde no, besa kina goríbolla guruf baindóde. Kiyólla hoóidde, tuáñrár gurufor mazé e Ruáingar dalal tabbi ókkol, ziín niki 28 zoinna guruf asé, híin dalal de yían sóbut no, dolil no. Ítararé amattú lidar banor, kessú YouTube banor, YouTube banodde goru sudar fuain ókkol. Tuáñra de honó Ruáinga no, tuáñra YouTube besodde. Ziín Ruáingar YouTube asé, híin alok bafe tará hoói no farer honnúa Ruáingar YouTube. Híin sóna. E nafakor fuaindór, dalalor fuaindór YouTube ziín banar, híinor gurufor mazé kiyólla tulór onorá, zodi onorá sóiyi zodi Ruáinga zodi gurufot dóile, Ruáingar nam diyóre guruf banaiyé dóile, tuáñra híinoré baki, híin fuare fuare cancel gorí no faro híin. Híin gurufor mazé tuliyóre edún discussion kiyólla goródde? Sa hosái, kiyólla goródde? Iín félai diyó torika. Iín añára hoói fari, awaz dile buzí fari. Honnúa ki goródde, ki no goródde, iín torika félai diyó. Duha torika félai diyó. Besa kinar torika félai diyó. Allattú baiththá thaim yíanor mazé dua mago. Za kessú gorí fare, beggún Allar torfóttu nodde. Añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáb Bangladecór mazé gereftar goijjé. Kiyólla goijjé? Ín Allar mancá. Allaye ekkeda bála ekkeda solution añáráre nela dibolla híyan ódde. Híyan buzó goi. Tóile Bangladece kessú de asé, Bangladecór mazé héndilla nafak midiya ókkol asé. Hítara hoódde, añára hoóde Bangladecór giya turu, rifujire añára hoóde Mog bagire gosái diyum. Hítarare Arkan Ruáingga, Arkan Armi hoór. E nafak dalal ókkol, munafek ókkol. Bangladece zodi añáralla bálai goródde óile, Ruáingga koumolla zodi bálai goródde óile, e Mog dalal hodún, Mog hodún terrorist, ín Ruáinggare aziya zulum gorí gorí Bormaye untú hókum goille, híyanore de asé ulda gorí aró zulum gorí gorí aziya 75 bosór foijjonto aiccé diya. Ruáingga hoóde íba Arkanot táir ansa. Yían Ruáingga, Arkan hoóde yían Ruáingga. Ín Mogor no. Mog de Bangladecóttu, Indiattú, Nepalottú aní aní aró Bormar hókumote taráre de asé facility di, taráre táir ansa banai, añáráre naingalda banai, añáráre gulam banai aró, añáráre zulum gorí gorí aijja aiccé, eti foijjonto aiccé. En onorá no zano niki? Te abar de asé tuáñra añáráre Bangladece de asé ki nam hoó, añáráre Mogore de asé gosái dibolla ziba niki awaz dór. E channel, Bangla channelor hoódde. Tuáñrattú corom no lage? Eé? Tuáñra musolman hoódde no né? Musolmanor channel hoódde no né? Endilla awaz kiyólla dódde? Añáráre zodi gosái dódde óile, Min Aung Hlaing loiyóre hotá hoói, Ruáinggar koumor ziyán fura hók tará hári loi félaiyé, híyan Min Aung Hlaingore awaz dito hoó. Ó Min Aung Hlaing, tui yián itarár hók itaráre de féla. Héen hoiyóre Bangla hókumote tuáñra awaz do. Hondilla diba de, Min Aung Hlaingottú awaz ki diya foribó de? Ó Ruáingga, Ruáingga hoóde íba táir ansa Arkanor zobinot. Tuáñrar hókkan aññí loi félailam, tuáñrar hókkan tuáñrare de félailam. Tuáñra zedún niki duk faiyóre, cúk faiyóre, zará baár mulukot giyói, Bangladecót giyói, tuáñra tuáñrar zominor mazé aiyóre gór bañdó bái, tuáñrar zominor mazé tuáñra aiyói, héen hoiyóre elan dito hoó na. Mog ín hailla tái no zagói. Mogoré kampiri nikilla banaiyé dé. Ek lombor duc Bormar hókumote goijjé dé añáráre. Te hétolla onora Bangladecór ziín ofisar ókkol asó, onoráre hoóidde, onora ze torika loiyóre onora ham gorór, híin torika Mogoré dibo hoódde yían bicí golot. Dhahañitoré de asé tuáñra Ruáingaré gosái dibolla hoódde óile, hían honódin ói no fare. Hétolla Min Aung Hlaingoré awaz dito hoó. Ó Ruáinga, tuáñra Arkanot táiran sa. Tuáñra zulum háiyore de asé ki nam hoó bidec giyógoi, rifuzi giyógoi. Tuáñra zominor mazé tuáñra aiyógoi. Gór bañdó bái, engori elan dito hoó na. Zedún larái asé, Mog asé, Mog beggún táni zaiboi. Nepalor, Indiyar, Bangladecor Mog ziín giyé, ín beggún táni zaiboi. Toi torika de baittá. Ar Arkanor zominoré ar héçe honókiyóre hókumot goittó no diyum. Mogoré héçe hókumot goittó no diyum. Bormaye hókumot goríbo, Ruáingaye Arkanor zominoré sólibo. Yá Arkanor zomin Ruáingar. Mogor no héçe. Hé hotálla mor bazi ókkol, guruf bátor mazé honó kisimor opozit hotá no hoiba. Bangladecor honó ofisar hotá hoó no fare. Tará ki bálai gorér, ki burai gorér, yián onora sai baade fore hotá fora asé. Ehón honókiye ofisar hotá no hoiba. Dalal ókkol, Ruáingar dalal ziín niki tabbi ókkol asé, baár mulukor mazé lidar nam mazé, hítarar awaz aníyore honó gurufor mazé hotá no hoiba. Honó tabbe dalalor cenel ókkolore onora saport no goríba, híinore fúare fúare bakit gorí nela di feliba. Ze ainne tarif uda nela di feliba. Etolla Allattú ziyán monce óiye híyan ham óibo. Kiyá Allaye imandar ókkol, mumin ókkolore emtihan bicí gore, nobi ókkolore bicí emtihan goijjíl. Híin onora beggún tarif zano. Toi hétolla mor báiyain ókkol, mumin muttaki ókkolor emtihanottú fas óibolla onora kucíc goró, beggúne dua goró. Allaye tarare rahmot golai douk. Añárar hókkan, añárar raittan loi decór mazé zaiyóre añára zindigi gorí faribán, añárar zominoré añára sóli faribán, añárar zominor mazé añára militari banai faribán, añárar zominor mazé añárar zominoré añára sóliyum. Héen hoiyóre tuáñra de asé elan goró Bormar hókumotoré. Tor hókumot sólibo, añára dec sóliyum. Te baittar mazé fura giyé de no, edún fitna ekela gora forer, maramari ekela gora forer, duniyattú ekela bisar gorí diya forer. Bormar bisar Bormaye gorí no fare né. Hotá hoitó saidde yián. Iín fitna gorér hone? Fitna gorér hone? Zitara insafkar asé, ítara gorédde. Yá hotálla báiyain, onora añára eçé de asé tabbe dalal ókkolor kilip bát ókkol aní, wais kilip ókkol aní, añára fúnaiyóre koumoré de asé gorom gorí no diyum. Baiththa thaim intezar goró. Incá Allah, añára Ruáingar bót Arkanor zominor mazé ankóri thaim mazé garaiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.